ที่ 9 ท่านพระครูพิพัฒน์ ศีลสังวร วัดสันทรายมูล รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย วัดสันทรายมูล ท่านที่ 10 พระครูวิบูลย์ ศีลพินันท์ วัดแม่คาว เจ้าอาวาสวัดสันพระเนตร อำเภอสันทราย ท่านที่ 11 พระครูสุมน บรกิจ วัดศรีทรายมูล อำเภอสันทราย หนองจ๊อม ท่านที่ 12 ท่านพระครูสถิตธุราภรณ์ วัดสันขยอม อำเภอสันทรายเช่นเดียวกันนะครับ ท่านที่ 13 พระครูวินัยทร กล้าธรรม โชติสิทโป ธุดงคสถานล้านนา อำเภอสันทราย หัวหน้าที่พักสงฆ์วัดธุดงคสถานล้านนานะครับ ท่านที่ 14 พระปลัดสานิต สิริปัญโญ วัดแม่ย้อย อำเภอสันทราย ท่านที่ 15 ปลัดพิเชษฐ์ ญาณวโร เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ วัดร่ำปึง ท่านที่ 16 พระครูสังฆบริหารธรรมนูญ ธรรมคุณโน เจ้าอาวาสวัดสันทรายหลวง อำเภอสันทราย ท่านที่ 17 พระครูสมุห์ ปัทมพงศ์ เตชะปุญโญ วัดดับภัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ท่านที่ 18 พระครูใบฎีกาทศพล ลักขสุวรรณโน วัดพระแก้ว ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ท่านที่ 19 ท่านอธิการสรายุทธ จันทรังสี วัดศพแฝก อำเภอแม่แฝก ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย ท่านที่ 20 พระอธิการประสิทธิ์ อภิวัฒโน วัดร้องสัก อำเภอสันทราย ตำบลร้องเม็ง อำเภอสันทราย ท่านที่ 21 พระครูปริยัติสุวรรณโพธิ วัดโพธิ์ทอง จังหวัดพิษณุโลก ท่านที่ 22 ท่านพระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ วัดอินทขิล สะดือเมืองเชียงใหม่ ท่านที่ 23 ท่านพระมหาเดชรัชตสิริญาณเมธี เจ้าอาวาสวัดเชียงโฉม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และท่านสุดท้าย อันนี้เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดโยมมีจำนวน 23 รูปนะครับ ที่ได้อาราธนานิมนต์มาเจริญพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทานประจำปี 2567 ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ปฏิบัติและนำลูกศิษย์ลูกหาได้ปฏิบัติกันมาเป็นเวลาหลายปีครับ ทุกๆปีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นได้ทำให้เป็นต้นแบบให้กับลูกกับหลาน กับข้าราชการ ประชาชนชาวบ้าน ได้ฮู้ได้หันเรื่องของประเพณีวันวิสาขบูชา หรือที่เฮาฮ้องกันว่าวันวิสาขบูชา ซึ่งก็ก่อนนั้น ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันประเพณีเตียวขึ้นดอย หรือภาษากลางเรียกว่าประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพนะครับ เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก่อนที่จะจัดงานวันวิสาขบูชานั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จัดงานวันครบรอบของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่ได้สร้างถนนหนตางได้ขึ้นมายังวัดพระธาตุดอยสุเทพ คือกับลูกกับหลานกับข้าราชการได้ผ่อได้ปอยว่า อย่างน้อยอนาคตไปกลางวันข้างหน้านั้น ลูกหลานก็จะต้องสืบสานและต่อยอดสืบทอดให้เรียบร้อยว่า ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้พยายามทำให้กับลูกกับหลานได้หัน และสืบทอดให้ลูกให้หลานได้ บ่ลืมบ่ละ เพราะว่าวัฒนธรรมนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณโยมสุรเชษฐ์ คำฟู ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 8 ได้มาเป็นประธานในฝ่ายฆราวาสในวันนี้ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเจริญพรเข้าสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งก็มีทั้งหมดจำนวนหลายท่านนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยคุณวิไลพร พรหมนัส พรหมนันท์นะครับ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตเชียงใหม่ 2 คุณกัญญากร มหาเกียรติคุณ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขต 3 เชียงใหม่ คุณภักทินันท์ กิตติวรเสนี ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตลำพูน คุณเชิดชัย เมืองแก้ว ผู้อำนวยการควบคุมและบริหารหนี้ภาค 8 คุณวรพงษ์ วีระเดช ผู้อำนวยการสำนักสินเชื่อธุรกิจลูกค้า SME ภาค 8 คุณภาวินี ใจโพ ผู้อำนวยการสำนักอนุมัติรายย่อยภาค 8 คุณประกาย ตันประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาเชียงใหม่ คุณภัทราพร พรหมปัญญา ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาประตูช้างเผือก คุณกฤษฤทธิ์ สิงหเดช ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาช้างคลาน คุณไพรินทร์ รังสีสาคร ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาเซ็นทรัลเชียงใหม่ คุณพินทุสร พจน์สิรินนท์ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาดอยสะเก็ด คุณมนทิรา คำกำพล ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาแม่อาย คุณสุภเดช เพไล ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาเวียงแหง คุณสายบัว เที่ยงมณี ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาพร้าว คุณวรรณจิตรา สายโพ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาสันกำแพง คุณนที ทูปทอง ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาบวกครกหลวง คุณสวาท คำโพธา ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาหางดง คุณอธิพัฒน์ อาทิตย์เนตร ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาฮอด คุณสัน สุวรรณลบ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาลำพูน คุณชัดชัย เรืองเจริญ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาลี้ คุณวชิรพร ธรรมจินดา ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขากาดลำพูนจตุจักร คุณสิริพร มโนบุราภรณ์ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาบิ๊กซีลำพูน คุณแสงทิพย์ ชัยตาล ผู้จัดการศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้เขตเชียงใหม่ 1 คุณธาริณี เรือนสุภา ผู้จัดการศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้เขตเชียงใหม่ 2 คุณสุรัตพจน์ แก้วหิรัญ ผู้จัดการศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้เขตเชียงใหม่ 3 คุณจรัส วิสุทธิเสรีวัง ผู้จัดการศูนย์ควบคุมและบริหารหนี้เขตลำพูน คุณปฏิภาณ สว่างเมฆ ผู้จัดการศูนย์สินเชื่อธุรกิจลูกค้า SME ภาค 8 ลำพูน คุณระพีพัฒน์ ชัยวัฒน์ธรรมรงค์ ผู้จัดการศูนย์สินเชื่อธุรกิจ SME ภาค 8 ประตูช้างเผือก และคุณสรินรัตน์ หวงสุวรรณากร ผู้จัดการสำนักอนุมัติสินเชื่อรายย่อยภาค 8 อันนี้พร้อมด้วยคณะอีก 60 ท่าน ซึ่งได้มาร่วมในวันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับท่านประธานพร้อมด้วยคณะ ตลอดจนถึงคณะเครือข่ายผญาล้านนาเชียงใหม่ นำโดยดอกเตอร์มิ่งขวัญ แดงสุวรรณ ผู้บริหารและเจ้าของสนามบินเชียงใหม่ แอร์พอร์ตสันกำแพง และอุปนายกสมาคมการบินภาคเหนือ ตลอดจนถึงคุณไพเราะ แสนมงคล ขอ อนุโมทนาขอบคุณพร้อมด้วยคณะนะครับ ที่ได้มาร่วมในวันนี้ วันนี้ก็เตรียมส่งพิธีกร วันนี้ก็จะได้มอบให้กับพ่อหนาน วัดพระธาตุดอยสุเทพต่อ ครับ ขอกราบไหว้สานิมนต์นะครับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะครับ ได้โปรดนั่งอาสนะตามสมณศักดิ์พัดยศนะครับ ขอกราบไหว้สานะครับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสองอำเภอนะครับ ในมณฑลพิธี ทั้งอาสนะแถวที่ 1 และอาสนะแถวที่ 2 นะครับ เมตตานั่งตามสมณศักดิ์ที่ได้ตั้งพัดยศไว้นะครับ โอ้ อาจารย์มิ้นก็ ครับ มา วันนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งหมดในภาคเย็นนี้ 25 รูปนะครับ กับพิธีอันเป็นมังคละเป็นมงคลนี้จัดมาตั้งแต่วันที่ 8 เดือนพฤษภา 2567 เป็นต้นมาเป็นวาระคำรบที่ 13 ของงานในวันนี้ ซึ่งในภาคเช้านั้นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 10 รูป จากอำเภอเมืองและอำเภอสันทรายได้เมตตาเจริญพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน ส่วนในภาคเย็นนี้ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสองอำเภอนะครับ ทั้งอำเภอเมืองและอำเภอสันทราย จำนวน 25 รูปนะครับ ได้เมตตาเจริญพุทธมนต์ที่ลานชมวิวที่นี้นะครับ กับพิธีอันเป็นมหามงคลนี้ ในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อได้กำหนด พิธีอันเป็นมงคลนี้ 15 วัน 15 คืนด้วยกันนะครับ โดยแบ่งเป็นสามช่วงเวลานะครับ ภาคเช้าเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที จัดพิธีที่ด้านลานพระบรมธาตุดอยสุเทพด้านบนนะครับ ส่วนเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที เช่นนี้ จัดที่ลานชมวิวแห่งนี้ และในภาคกลางคืนเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที นี่ ดร.มหาชัยพิชิตนะครับ จัดพิธีแสดงพระธรรมเทศนาสมโภช และปิดท้ายด้วยพิธีประทักษิณเวียนเทียน รอบองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพ เป็นพิธีของแต่ละวัน เป็นเวลา 15 วันจนถึงวันที่ 22 นะครับ พิธีเฉลิมฉลองสมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทานนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านนั้นทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษามหามงคล ที่จะเวียนถึงในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ดังนั้นในนามของพระสงฆ์นิกรทั่วราช จึงน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนะครับ ซึ่งในพิธีของแต่ละวันนั้น ได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน และแม่ฮ่องสอน ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ โดยเฉพาะพระสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่ทุกอำเภอนะครับ วันละสองถึงสามอำเภอ ประมาณ 35 รูปโดยประมาณของแต่ละวัน แบ่งเป็นภาคเช้าและภาคเย็นเช่นนี้ แล้วในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 21 นะครับ เวลา 18 นาฬิกาจะได้อัญเชิญน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทานประดิษฐาน ณ บุษบกนะครับ ทำพิธีบวงสรวงตามแบบฉบับล้านนาที่ข่วงครูบาเจ้าศรีวิชัยห้วยแก้วนะครับ แล้วจะได้อัญเชิญขึ้นรถบุษบกทำการแห่ขึ้นมาตามถนนศรีวิชัย ระยะทางประมาณ 11 กิโลเมตรกว่า ใช้เวลาจนถึงย่ำรุ่งของวันที่ 22 แล้วจะได้ประกอบพิธีสรงพระบรมธาตุดอยสุเทพในเวลา 10 นาฬิกา จึงเป็นวันอันเป็นมหามงคล และสัปดาห์นี้ซ้ำสัปดาห์นะครับ เป็นสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2567 ซึ่งวันวิสาขบูชานี้องค์การสหประชาชาติได้ให้เป็นวันหยุดสากลโลกนะครับ ดังนั้นจึงเป็นวันหยุดให้ ทั่วโลกได้รู้ว่าเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา โดนยึดเตี้ยเขาอยู่ เตี้ยอยู่ และในวันนี้นะครับ ได้รับเป็นเจ้าภาพสองคณะใหญ่นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยธนาคารออมสินภาค 8 นะครับ โดยการนำของคุณสุเชษฐ์ คำฟู ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 8 พร้อมทั้งคณะผู้บริหารนะครับ อีกคณะหนึ่งนะครับ รับเป็นเจ้าภาพโดยเครือข่ายผญาล้านนาเชียงใหม่ โดยการนำของดร.มิ่งขวัญ แดงสุวรรณ ผู้บริหารและเจ้าของสนามบินเชียงใหม่ แอร์พอร์ตสันกำแพง และอุปนายกสมาคมการบินภาคเหนือนะครับ ได้รับเป็นเจ้าภาพ เข้ามา เข้ามา ซึ่งในแต่ละวันนั้นทางจังหวัดเชียงใหม่ได้มีหนังสือเวียนเชิญ ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้มาเป็นประธานในแต่ละวันนะครับ ซึ่งในวันนี้เราเป็นประธานโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งได้ประกอบพิธีในภาคเช้าจบไปนะครับ พิธีอันเป็นมหามงคลนี้จนไปถึงวันที่ 22 ภาคเช้า เวลา 10 นาฬิกาจะได้น้ำสรงพระราชทานนี้สรงยังองค์พระสุวรรณเจดีย์พระบรมธาตุดอยสุเทพ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดท่าตอน พระอารามหลวง นมัสการพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทุกรูป ขอกราบคารวะคุณสุเชษฐ์ คำฟู ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 8 และขอกราบคารวะเครือข่ายผญาล้านนาเชียงใหม่ โดยดร.มิ่งขวัญ แดงสุวรรณ ผู้บริหารและเจ้าของสนามบินเชียงใหม่แอร์พอร์ตสันกำแพง และอุปนายกสมาคมการบินภาคเหนือ และศรัทธาสาธุชนผู้ทรงเกียรติทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวาระสมโภชคำรบที่ 13 ของงาน นับตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นมา พิธีอันเป็นมหามงคลนี้ จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 72 พรรษามหามงคล ภายใต้ร่มบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี จึงกำหนดพิธีอันเป็นมหามงคลนี้เป็นเวลา 15 วัน 15 คืน โดยกำหนดช่วงเวลาในแต่ละ 1 วันนั้น สามช่วงเวลาดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสรงและผ้าไตรพระราชทาน ณ ลานพระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุดอยสุเทพ เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที จะเป็นพิธีเฉลิมฉลองสมโภชเจริญพระพุทธมนต์ ณ ลานชมวิวที่นี่ เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที จะเป็นพิธีเฉลิมฉลองสมโภชในด้านของการแสดงพระธรรมเทศนา และพิธีประทักษิณเวียนเทียน เป็นลำดับสุดท้ายของแต่ละวัน ในแต่ละวันนั้นได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ และพระสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่ทุกอำเภอ โดยแบ่งเป็นวันละสองถึงสามอำเภอ วันละ 35 รูป เป็นภาคเช้า 10 รูป ภาคเย็น 25 รูป ขออนุญาตนำเรียนและนำเรียนถวาย พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ และท่านประธานในพิธีได้รับทราบ ได้เวลาเป็นมงคลจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา ต่อจากนั้นท่านประธานในพิธีจะได้ถวายความเคารพ เปิดโกยดอกไม้เครื่องสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเวลานั้นท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านโปรดยืนเคารพ เสร็จแล้วท่านประธานในพิธีกลับมานั่งที่รับรองตามเดิม เจ้าหน้าที่พิธีกรจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีลโดยตั้งตาลปัตรพัดยศ ท่านทรงเกียรติทั้งหลายอธิษฐานศีลในใจ โดยไม่ต้องเปล่งวาจา จบแล้วเจ้าหน้าที่พิธีกรจะได้อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ทั้งปวง จะเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ไปถึงบท Asevanā ca bālānaṃ จะได้เรียนเชิญ ดอกเตอร์มิ่งขวัญ แดงสุวรรณ ผู้บริหารและเจ้าของสนามบินเชียงใหม่แอร์พอร์ต สันกำแพง และอุปนายกสมาคมการบินภาคเหนือ อธิษฐานจิต จุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ หน้าประธานสงฆ์ในพิธี แล้วกลับมาฟังพระเจริญพระพุทธมนต์จนจบ จบแล้วได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี น้อมถวายวัตถุเครื่องทายธรรมแด่พระสงฆ์ในพิธี และเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้น้อมถวายพระสงฆ์ในพิธีทั้งปวง พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เมตตาอนุโมทนา โดยประธานสงฆ์นั้นจะตั้งตาลปัตรพัดยศ ถวายอดิเรก ถวายพระพร ตอนบท ท่านทั้งหลายไม่ต้องพนมมือตอนประธานสงฆ์กล่าวถวายอดิเรกถวายพระพร จนกว่าพระสงฆ์รูปที่สองจะขึ้นคำว่า Bhavatu sabbamaṅ ท่านพนมมือรับพรจนจบ ต่อจากนั้นท่านประธานในพิธีจะได้กราบลาพระรัตนตรัยหน้าแท่นบูชา ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กราบนมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เป็นอันจบพิธีในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลตามกำหนดการ กระผมใคร่ขอเรียนเชิญ คุณสุเชษฐ์ คำปู ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 5 ประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่แท่นบูชา ขอรับเกียรติจากท่านครับผม ครับ ต่อจากนั้นท่านประธานในพิธีนะครับ คุณสุเชษฐ์ คำปู ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 8 จะได้ถวายความเคารพเปิดโกยเครื่องสักการะ เชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้น เชิญทุกท่านนั่งลงได้ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Saraddhaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Cakkhumā mohamārapakkhato sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi dukkhaṃ saraṇañca vineyyaṃ. Tañca tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhaso yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī satthā taho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpimakkhilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca sāvakānaṃ karoti saṅghaṃ. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādaraṃ. Namo omakātītassa tassa bhavatu jayasiddhi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmesu kāmikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho lokadhamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave samudayo ariyasaccaṃ yaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhi nandinī seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ ime bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchi adhigatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etambhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Dhammacakkavattana suttaṃ niṭṭhitaṃ. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitū upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānaṃ puññaṃ ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccaṃ dassanaṃ nibbānassa sacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī samasīlaṃ dhīrahesaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā jayaṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khullaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma brahmasīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāvāṭānagehi ca. Apādasehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mamahaṃ pādako iti mamaṃ iti, dipādako iti bahuppato iti mamaṃ iti, bahuppaho. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, pā vā mā gamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave vimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, natha aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, yati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devagutto rāhulā asaviṇṇanā gāme sohuti. Atha kho candimā devagutto bhagavantaṃ anussāramāno yācati: Gāthā kathāti. Namo te buddha tejassu vippamuttasi sabbāti sabbattapaṭipanno sāmeta sāmeta pacchāti. Bhagavā candimā devagutto ārabbha bāhukāsuvintaṃ paṭṭhāya addabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhukaṇṭaṃ pamuccantu buddhā lokānukampante. Atha kho rāhu pasiñño candimā devagutto vanditvā saraṇagammo yena vepacitti āsi viṇḍo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā pasiñño Ekamantaṃ aṭṭhāsi ekamantaṃ ṭhitā kho rāhulā kāyā ajapāsi kinnū santaramāno varāho candamāmuñcati sumikkhāguppo agamā kinnū buddho patiṭṭhāsi tathāgate mare buddhā jīvanto na sukhaṃ mare buddhamahārūpino ce pūjeyya jātimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabhūto rāhulā asavuṇṇena hoti. Atha kho suriyo devabhūto bhagavantaṃ anussavānaṃ vuṭṭhāya verayaṃ imaṃ gāthāyaṃ Buddhadose sabbadhi sabbattatīpanno saṇhāhi bhagavā. Atha kho bhagavā suriyadevabhūtā ālambanaṃ asumitthaṃ gāthāya abhyabhāsi tathāgataṃ arahantaṃ. Yo maṅgalaṃ kato raho suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakā ca Atha kho raho suriyo upasaṅkami, upasaṅkamitvā ekamantaṃ ṭhitā kho raho suriyo asumitthaṃ gāthāya abhyabhāsi kinnū santaramāno varāho suriyo pamuñcati samiddhāguppo agamā kinnū buddho patiṭṭhāsīti. Sabbadāle buddhā suṇantu suriyanti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayatena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ savitvā vuppatekkhiye paramavatthāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca mittratā jātaveda paṭikkama. Sace kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesito yathā karissāmi udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me esā me saccapāramīti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa senapammādino konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu puttassa sāmaṇi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ bhūtaṃ loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ suciṇṇā abhisuṇā mahantā vītasāradā yekā devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yatohaṃ dakkhiṇe ariyāya dakkhiṇe santiccha pāṇasiriṃ uḷūpetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bhāgāni saññite ca naṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā ṭhānaso etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Māyā Tadāpi mahesinaṃ maggāhatakilesāvakatanupassibhāvitaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ paṇītaṃ upasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Mahāvajirālaṅkārodayānaṃ dhammakkhattiyo mahāpuñño mahātejo dakkhiṇeyyādhidhammiko sambuddhadhammako āpo asaddhasūpaṭṭhāpako dāyarādhassa atthāya kalyāṇi bhikkhusāsanakiccesu saṅgaṇhāti visesato upaṭṭhampati tesañca sammācittena sādhukārena daṭṭhesañcānubhāvepi vuḍḍhibhāvāya lābhassa ca nābhāya ca sabbe samattā santi jīvino viya ekapiyayanti bhavanti gaṇhāpakkhitaṃ sandhāyatesu virocati nānādesesu paññato mahārājā dvesatāti samayugo idise maṅgale jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā pāramidhamahārājadayānamabhivaḍḍhano jīvito dīghāyuvanupeto sukhīdito balūpeto ca sabbadā Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, Aggappatto dantavīpinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ กับพระสงฆ์องค์สมณศักดิ์ทั้งปวงนะครับ ได้เมตตาเจริญพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน เนื่องในงานวันวิสาขบูชา ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวาระสมโภชกำหนดที่ 13 ของงานเป็นอันสำเร็จ ลำดับต่อไปจะได้น้อมนำประเคนเครื่องวัตถุไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในพิธี จะได้น้อมนำประเคนถวายพระสงฆ์ในอาสนะมณฑลแถวที่ 1 จำนวนหกรูป ขอรับเกียรติจากท่านประธานในพิธี คุณสุเชษฐ์ คำภู ผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 8 น้อมถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีจำนวนหกรูป ขอรับเกียรติจากท่านครับผม น้อมถวายเครื่องวัตถุไทยธรรม แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดท่าตอนพระอารามหลวง ขอรับเกียรติจากดอกเตอร์มิ่งขวัญ แดงสุวรรณ ผู้บริหารและเจ้าของสนามบินเชียงใหม่แอร์พอร์ตสันกำแพง และอุปนายกสมาคมการบินภาคเหนือ น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับผม น้อมถวายแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์มณฑลอาสนะแถวที่ 2 ตั้งแต่รูปที่ 1 ถึงรูปที่ 12 ขอรับเกียรติจากคุณสุเมธ มูลรังสี ขอรับเกียรติจากนางสาวทองลุงติ ขอรับเกียรติจากคุณชินกิจ จิระสินทรัพย์ ขอรับเกียรติจากคุณวรรณา ชุ่มบัวทอง ขอรับเกียรติจากคุณวิไลวรรณ ธรรมนันท์ ขอรับเกียรติจากคุณกัญญพร มหาเกียรติคุณ ขอรับเกียรติจากคุณทัศน์นันท์ กิตติวรเสนี ขอรับเกียรติจากคุณเชิดชัย เมืองแก้ว ขอรับเกียรติจากคุณวรพงษ์ วีระเดช ขอรับเกียรติจากคุณภาวินี ใจโพ ขอรับเกียรติจากคุณยุประกาย กันประเสริฐ ขอรับเกียรติจากคุณพัทราพร คงปัญญา น้อมถวายแด่พระสงฆ์แถวอาสนะที่ 2 ครับผม เชิญ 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 เชิญเลยจ้า เชิญเลยจ้า ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เชิญท่านกลับมานั่งที่รับรองตามเดิม คุกเข่าลงไป ท่านที่มีน้ำ เตรียมกรวดน้ำรับพรพระสงฆ์ทั้งนั้น จะได้เมตตาอนุโมทนา Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhā saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Acaretavatthasataṃ jīvatu. Acaretavatthasataṃ jīvatu. Acaretavatthasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu parametthamahārājā. Siddhi kiccaṃ, siddhi kammaṃ, siddhi lābho, jayo niccaṃ. Parametthamahārāja varassa bhavatu sabbadā. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ อันดับต่อไป เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กราบพระรัตนตรัยหน้าแท่นส้มโอบูชา ขอรับเกียรติจากท่านครับผม ครับ ต่อจากนั้นท่านประธานในพิธีจะได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรียนเชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้น ครับ ท่านจะได้กราบลาและรับของที่ระลึกจากพระเดชคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีนะครับ และอีกคณะหนึ่งนะครับ รับของที่ระลึกจากพระเดชคุณหลวงพ่อนะครับ เครือข่ายสัญญาล้านนาเชียงใหม่ โดย ดร. มิ่งขวัญ แดงสุวรรณนะครับ ผู้บริหารและเจ้าของสนามบินเชียงใหม่ แอร์พอร์ตสันกำแพง และอุปนายกสมาคมการบินภาคเหนือนะครับ น้อมนมัสการรับของที่ระลึกจากพระเดชคุณหลวงพ่อ ครับ เชิญทุกท่านนั่งได้ครับ กับพิธีเจริญพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน ประจำวาระครบที่ 13 ของงานในภาคค่ำของวันนี้ เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น เกล้ากระผมในนามของพระเดชคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร น้อมกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าวัดพระธาตุดอยพระรามหลวง